Intombi yakoJobe phansi eMnambithi 150 kwafika ubani isigodi. Ganza kwethu igama nguNdi ngwakwasithole qhamuka phansi eMnambithi. Bakwethu nami ngomunye othakasela umcimbi oza nobabucindi i-150 Maskandi Festival ezobe ikhona phansi eMnambithi ngomhla ka-30 September. Weyinganza kwethu inkulu indaba ilapha eCircus Park. Tholani amathikithi-ke bakwethu ningaka esekhona nesikhathi sisasekhona. Thola ithikithi lakho usondele uzoba ingxenye yalo mcimbi. Khuzani uzobe khona, Mthandeni uzobe khona, uGatsheni uzobe khona, uMethu uzobe khona, noNdi uzobe khona. Inganza kwethu khanyisa thonga lami. Thola ithikithi lakho inganza kwethu. Njengamanje ngifisa amabhinca namabhincakazi asondele athole ingeza azongena kune-competition yengezo futhi ngalolo suku azoyingenela. Siyabonga kakhulu bakwethu kwamcindi akhale. Ngabetha.